RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin sa di Ringkunada area. Maray man na pagkaaga sa kapos natong mga kababayan sa Bicol Region. Magandang umaga sa lahat ng ating mga tagapakinig sa labas ng Region 5, sa mga Katagalugan, sa Partikan Quezon Provinces. Quezon Province lang pa din, ano? Asin man sa kabos niya itong mga viewers sa ating Facebook Live view. Facebook page kan RPN DCKI. Good morning. Sa mga parantabe sa mga transistor radio sa gabos na munisipyo, merkado publiko, sa mga may lunadan, sa mga opisina, good morning. Welcome tabi kita sa programang Bicol Connection. Aldaw nin Lunes, pizza 12 kita. Kan bulan nin Abril taon 2021. Sa lado teknikal ang sa kuyang partner Engineer Charlie Binaobra, ang lalaking pano-pano nin talento, kadakol paradangog, soltero, daraga, mga Mr. and Mrs. Balo. Ay pangyayari naman yan. Yaon, gabos na may alias. Garo kompleto na gayud pa diya. Ang mga taong nabibisto sa mga alias
mas popular sa alias o bansag. Yaon na dyan sa programa ni Paring Cha every Sunday sa ballroom fiesta niya, ano? Kaya yaon dyan. Saka itong 10 tugon sa mga parainom. Saka 10 tugon para sa mga maaragom na bago magpakasal. Aram na ang dapat nindang gibuhon, lalo na sa mga panugangan. Happy birthday sa gabos na itong mga parantabay na nagsiselebrate kan sa indang kumplianyo. Happy birthday. May have many more birthdays to come. Siring man po. Ramadan ngunyan. Sa agan Ramadan. Bad may makaulay si paring Philip na mga tugang ta sa na mga Muslim, ano? Ta siyempre may fasting yan, saka kung ano pa na mga activities. Aberto, taresibon ta report ni Philip. Bicol Connection Report. Hello, Lip. Good morning. Come in. Yes, salamat sabi karon ng Joey. Good morning sa mga parantabay niya ko. Uy, talagang ngunya na mga panahon, mainit na tulos na politika. Mainit na tulos. Sa Ringconada area. Tano man. Yan sa Banwaan ka na buhi. Kandidato liwat. Pagka-alkalde si dating alkalde RPN. Ray P. Lacoste. Liwat na magiging pambato sa kargong alkalde sa maabot na 2022 eleksyon. Kalaban ni Isay. Duwa ang magiging vice mayor ni dating alkalde Ripi Lacoste. Ay, di mas maray. Kalaban si Mayor Margia Ginilio. Mas marayan. Tangarig mas dakol ang vice mayor, mas dakol ang suporta. Oo, ang incumbent vice mayor na si Jofred Balagot, liwat man ma-re-elect bilang vice mayor ka na Banwaanin buhi. Alagad ang napupusuan ni dating alkalde RPN si Christian Etchepari. Madepende yan kung taara mo. Depende manggayad sa magiging desisyon kan pinaka chairman kan sa indang partido politikal. Diyan sa lokal, siyempre ang chairman diyan si former Mayor Ray Lacoste. Kung si Isay ang i-recommendar niya na maging tandem niya o running mate, as in kung aaprobaran kan pinakalangkaw na pamayo kan partido politikal, iyan ang masusunod. Oo, kundi may mga pangyayari baga na arog ka ito sa sa Banwaan ka na Bato na kandidato pagka-alkalde si Mayor Frank Fernaldez. Alagad so nagdadarasa sa iyang kandidatura duwang vice mayor. Di kaya baga grabe sila mang ni Mayor Frank Bernaldez sa mga nakalaban niya man kanakaaging eleksyon. Daduhan nagdadarang vice mayor. Nga, na tulungan so naglaban baga sa Banwaan ka na Bato. Kaya Si dating Vice Mayor Alvin Sacueta, tapos si dating Vice Mayor Manvic Ramos. Ang pantulo si Vice Mayor Junjun Sorilla. ang importante dyan, si Sarong nagsuporta kay Mayor Frank Bernaldez na Vice Mayor, naging incumbent ko niyan, running mate niya na ngunyan na masunod na eleksyon. May mga nagluluwas na Vice Mayor Junjun Sorilla. Na si Vice Mayor Junjun Sorilla, makandidato ng alkalde sa masunod na eleksyon. Tadae na nga ni, pwedeng mangyari. Itinaas na nga ni, nakamot ni Vice Mayor Junjun Sorilla, ni Mayor Frank Bernaldez, kana bato, nasinda ng tandem sa masunod na eleksyon, asin na aprobara na yan kan partido politikal. Okay na pala sa duwa. Kaya, ang sinasabing malaban, na yan, mayo na lamang sa pangiturugan niya ni
Vice Mayor Junjun Surilla na matumang siya ki Lolo Frank Bernaldez. Tandim na nga ni sindang doa. Aray na wala nanurulay. Ama na to pigiba na nga ni sa Capitol katong imbitaran ni Gov Migs and kung El Villaferte ang mga mayor ninda sa probinsya ng Camarines Sur kay banan ang mga iba pang vice mayor para kumustaon lamang. O nga nagkataon na ang sabi ni Mayor Frank Bernaldez kaibanan ko na ngayon digdi si Vice Mayor Junjun Surilla na yun na malipat na sa to. Iyon na ang magiging kandidato ko, magiging running mate ko. O nga inaprobara naman niya ni Kong Elry as chairman kan Nationalista Party sa Camarines Sur. Dangan, itong iyan na baga kaya nagpaapod si Kong Elry ninteripon kan mga mayor. Taigwang kaalyado sindang mayor na si Mayor Reyes. Labas Reyes kan Mila Urbaga na tagbang man na naglipat man ta garuma maning utang na buot ining Mayor Reyes na ini nagabos na hinagad kaning tabang gabos na hinagad na pabor project aros itinaaw kan probinsya kang Camarines Sur sa pamamayo ni Gubmigs Villaferte siring man ni 2nd District Congressman Ilri Villaferte. O siguro napangakuan man ini ni Andaya, ining Mayor Reyes man ini, kaya naggalipat, bakod na. O ngunyan, may makakalaban siyang maurag pa sa iya dyan sa Milaor. Tatawanan siya ng mas maurag pa sa iya na itong bakong paslo sa mga project. Siyempre, palibasa kontraktor man ng Mayor Reyes na ini, siguro kung ano-ano pang hinagad, dahil naman pwedeng gabos na sa naman itinauna ang walang kamot. Pati itong kamot gusto pa man na kabkabo, no? Kaya abo kaya nagluluwas pati na ingrato. Mayong utang asin da itataong magtanaw ning utang na buot sa mga Villaferte inema na Mayor Reyes mananikan na Milaor. Ngunyan, itong sabi mo na malaban dyan sa Bato Camarines Sur si Vice Mayor Junjun Surilla, malabo na yan. Tayo tinaas na nga ni ang kamot niya ni Mayor Frank Bernaldez, natandim na sinda, itinaas pa ang kamot ni Vice Mayor Junjun Surilla. Kung matumang pati siya, mararaot siya, tamalos kaya na, garo, siya, mayo siyang sarong tataramon, asin kung matumang pa siya, garo, kawat-kawat lang sinangyari. Nasamantalang nag-aparisir na siya duman, nagpailing na siya ng suporta sa Kampokan Villaferte, malos kaya magiging garo traidor siya, bako sa na Mayor Frank Bernaldez, kundi sa partido kan Nationalista Party. Iyan kaya si Junjun Surilla, dati man niya na nakaibanan na kan mga Villaferte, kan mga nakaagip pang mga eleksyon. Inot pa nga ni dyan sa iya, inot pa nga ni si Junjun Surilla sa ibang mga politiko sa Bato na yaon nga niyan sa Kampukan na Villaferte. Kaya, dahil man, kumbaga sa although, nagkandidato siya kahit tulas eleksyon ng Gana, independent si Junjun Surilla. Di ba? Oo, kadakol pa man na pagbabago hanggat na di pa nakakapag-file ka na sa indang COC David Karundan Joey ang sarong kandidato. Minsan yan daw nakapag-file na kansa yan COC, nababago pag-irarayan. Yan na nangyayari ka na politika digdi sa tuyang nasyon. Saka, dyan sa... okay, sige, go ahead. Minsan... usong-usong ang bagangon niya ng baralyuhan, sa mga dati mong kaibahan, nasuhay. Igwa man na nabalyuman sa saimo. Arog sa naman ka na dalagan ka na politika. Kung may umalis! Digdi sa Sabi ba kayo ni Kong Elry? Kung may umalis! Kung may umaalis kung may umaayaw, may nagwawagi. Kung may nagali da sa senda, may naglalaog man, may naglilipat man sa enda. Kaya, so mga nagahali, may kalaban silang mas mauurag pa sa enda.
na nagpresentar na. Yaon na sa kampo kan na Villaferte. Kaya, kung may nagali, mas dako lang naglalaog. Kumbaga sa ano, susuporta si babali sa partido politikal kan mga Villaferte sa probinsya kan Camarines Sur. Tayo ng berdadirong katotohanan. May nagali, pero mas dako lang nag-ribay para maglaog sa kampo kan mga Villaferte. Saka bansag mo niya ni Mayor Reyes, bako nang labas. Ano na? Kunya na, balingbing. Balingbing saka bako ng labas ta ilado na kung sa sira. Maray yan, sinang layo na. Saka pangit man na maray kaya dahil lang gayud na paun running project nagmuto-muto na naglipat na sa ibang grupo. Nangangahulugan lang na may pagka-greedy man ini sa kagaro kumbaga sa kung madangog mo lang, tayo padangog ko nga na itong post sa Facebook, social media ni Kong Elry, kung paano niya pasalamatan ang mga Villaferte. Si Kong Elry, si Gobmix, grabing umaw ni Mayor Reyes. Grabing pasasalamat sa mga livelihood project, infrastructure project, tabang sa gabos na mga sektor nangangaipong ayuda. Diyan sa Partikan Milaor. Sa isang pangako lang siguro kang kalaban kan Villaferte kay Mayor Reyes, biglang naglipat na. O kaya open na open sa mga araw kayan ang pintuan kan mga Villaferte. Kung may nagali, mas dako lang naglalaog. Dangan, sinagali tataning mas maray pa, mas maurag pa ang magiging kalaban niya dyan sa masunod na eleksyon. An masasabi ko man dyan karon ng Joey, anyari. Pangyayari ni Kong Sal Portuno. Good morning pala kay Kong Sal Portuno man ang magiging campaign manager sa maabot na eleksyon ni last termer Governor Mix Villaferte na iyon ang magiging representante kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur tao daman kalaban baga naglalataw kaya pigiling tanan na sirisigurado na masunod na congressman kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Ayun na po ini si Honorable Migs Villaferte. Ang campaign manager niya pati si Kong Sal Portuno, sa totoo lang sobrang payaba kan mga taga-Rinconada si Kong Sal. Kaya kung si Seaman ang daradarang kandidato kaya ni papayabaong kan Rinconada. Kaya si Gobmix, taga-Iriga na, taga-Rinconada na, mas lalong papayabaon ini. Kan mga leaders, kan mga supporters, kan mag-agawm na Congresswoman Jo Sal Portuno and former Congressman Sal Portuno kan Rinconada area. Wala naman na naglalataw na malaban si Gobmix. Alagad pagpalatawa ako bagatan pangaran, biglang ngayon na nagluwas-luwas sa iyang araw. Si Bandaan malaban na makusog-kusog ang buot. Kung yan, dati naman na nagpapara kandidato kan mga panahon, estado mo yan? Ay, iyo, estado ko, day-day man pwede ta. Ano naman to, senior citizen naman tong maray. Saka, masasayang lang ang kapagalan. Mayo mamahon, saka purog. Ay, kaya nga ni, dahil naman ito pagparabot sur noon. Tama ng mayo ng kalaban si Gubmigs. Dahil talagang sigurado. Sa bagay, ta presidential ini. Harayo pa Ara mo, ining presidential and local election, kadakol maaspirar na mga presidente. Ang mga maaspirar sa pagka-presidente, marilibot man yan, maharanap man yan ng mga kandidato ninda sa mga probinsya. Kung di pigihiling ta, kung may maglaban man kay Gobmix Villaferte sa Rinconada area, kung sa Buro lang, kung sa Derby ang purustahan, baka 6 Gs ang kalaban. Diyadong marayang magiging kalaban. 6 Gs nga ni. Takon igwa nga ning 5 Gs, isi 5 Gs pa. Arog pa lang kaya na laban, karon ng Joey. Pero igwa man ang
gustong probar na maglaban na babae. Kundi ilingon ta kung desidido man. Kung lumaban, di... Abangan ang susunod na kabanata. Abangan. Pag nangyari pati yan, maswerte ang kandidato kan Villafuerte sa Iriga City for mayor. Halatunta na lahat. Wait and see na lang. Yan. Kung anuan mga maruluwas na pangaran pag haraninan ang eleksyon. Kita nagtutunog-tunog sana sa mga kandidato. Kung isa sa mga magarana, so isa sa mga magiging paladan si Swertehon sa 2022. O ikalip ko na apotunta ka, halimbawa masurvey man ako, sisemang niya napupusuan mong maging next president, Mr. Philip Barasina. Ay, gusto ko, babae naman, taga Bicol. Okay. Sino naman na niya? Kung maralaban-laban, Bicolano, taga Mindanao, Bisaya, gusto ko, Bicol naman. Ay, very good pala. At least, gusto mo man na magkaigwang presidenteng Bicolana? Ay, normal. Mayo pa man pati naging presidenteng from Bicol region, di ba? Yan, maski lalaki, maski babae, mayo pang nagiging presidenteng Bicolano o Bicolana. Isa pang anyang tanong, Mr. Philip Barasina, kung sa pangalawang Pangulo for Vice President, sino naman ang gusto mong maging next Vice President? Ay, pag-iisipan kong maray, baka panduang Pangulo, ano ba dyan? Baka Panggulo. Kung sabihin ko anya sa iyo na si Congressman Joey Sarte Salceda ay nagpapahiwatig ng kanyang intensyon, aspirasyon sa pagka Vice President, ano ang masasabi mo? Susuporta ka ba? It depends upon the federation. Di ba? Kasi si Joey Salceda probinsya kan Albay, nagpapamati na, nagpuon lang yan sa Lugaw is essential. Nga, napot siya kang media, may plano kang magkandidato sa alangkaw na posisyon sa pagka-Vice President. Garo positive si Simbag. Kaya pwedeng... May ambisyon man sa pagka-Vice President si Salceda, Joey Salceda. Ay para sa ko, basta dahil magbari ang suporta sa iyakan federasyon. Ulay ko dahil magbarari ang mga muro. Ay dahil sa totoo lang, sa totoo lang, kung sa experience sa politika, sobra-sobra na ang experience kanita, makon mong nakapirang term sa pagka-gobernador kang Albay, nakapirang term sa pagka-congressman dyan sa 3rd District of Albay, naging congressman na naman ngunyan sa segundo distrito kan Albay, di ba? Oo. Qualified ng maray na maging Vice President si Joey Sarte Salceda. Kadawa, ang pagiging ekonomista kayo ni, magagamit kung paano liwat na makapag rahay, makarecover ang nasa toyang ekonomiya sa nasyon kan Pilipinas. Huli kan na inaapod na COVID-19 pandemic, di ba? Kung paano makabangon ng Pilipinas. Yes. Sa lado kan ekonomiya. Saka may pagka-business-minded pa yun eh. Dahil man daw inegosyo kayo ni sa tuyang opisina kan Vice Presidente. Ay dahil, matatabangan pa nga niyan mga Pilipino kayo ni kung paano maging maray na stock player sa mga stock market tayo ni. Maurag man ini yung player sa stock market. Di ba? Kundi si babaga pigahanap na si dating Vice Governor Brando Sail. Ay medyo si former Vice Governor Brando Sail, medyo barita ko matampisaw mangyari sa batalyan ng politika.
ang sabi ka na ibang mga nakaulay ko na kabisto ni dating Vice Governor Brando Sail kan probinsya ng Albay, dahil na daw nga si Brando Sail. Yaon baga sa Pulanggi. Kaya ano ba, Sail na daw bako na ngayang Sail. Yaon baga sa ano, kundi ito kaya pinatios man to kan politika, dahil na maluya sa mga advisor niya eh. Nagtios Una ko siya sa pinangalaan. politika. Wala ko pinanganaan man kan mga taga-Albay. Yung nga ni, nagtios siya sa politika. Kumbaga sa ano, nalaog siya ng mga kikig para tukob siya na sa mga ano niya, kwarta niya, pagkatukoba, nagrelayas na sa iya. Kaya makahirak man si Brando Sail, former Vice Mayor kayo diyan kan Pulanggi, ano? And Vice dating Mayor ka na Pulanggi, naging naging Vice Governor. ilihido pang Vice Governor kan probinsya kan Albay. O kaya makahirak man. Tapos, susaro mo nga, si dating Vice Governor, James Calisin, nawawara naman sa eksena. Siguro man ang kapital sa ano ara mo kaya kung magpapara ka sa politika na dahil ka tataong magmaneer kan sa imong kwarta, pag napugrot ka, masakit ka na makabangon. Ara mo ang politika, pirming kakambal ka ni panggastos, kadakol maharagad ayuda, tabang. Ani ba nga ni, karon lang Joey, sa sobrang stress pag nadadaog sa politika, nagagadan pa. Matuod yan, tahara mo, ang kaiisip mo na sana kan ulay mo gana ka, tapos ito pala ang pag-abot kan resulta. Daog ka ta, no? Kadako lang istorya na ang politika minsan rurusong kaning mga tao, kakakanang ka, mapabuno kaning urig, o baka, kung ano pa. Hanggang sa maisarasan ra mo ang iba mong properties. O kinakanang ka na, ito pala sa kalaban mo sa kalaban nagboto. Kaya masakit, makaka-stress talaga kung dahil katuod. Kaurop-urop mo kan gastos mo, kaurop-urop mo kan una mong mga taong sa imo. Ito pala sa kalaban, pig para kakanang ka lang, pig para tawanan mo pa ning kwarta, pag-abot ka na, resulta ka na balota, daog ka. O kaya ang iba dyan, kung bakong inaatake sa puso, nagkaka-stroke. Kaya ako karon lang Joey, tubod duman sa kasabihan na ang gusto sabihin kan politika, anti, puputikan ka. Ana, lilibakong ka. Anti, titikason ka. Anki, kakakanang ka. Kakakanang ka. Yung pasimple sa nang gusto sabihin, kana mga nakaulay ko, araw kita ng politika Yan sa talaga. tuyang nasyon. Kaya si Brando Sail, Pero nangyayari man ang realidad. si Brando Sail, iyan ang na-experiensyan niya. Mulay niya katong mga pigpara bahog niya sa iya, itong iba talagang sa iya man. Ito pala, mga paon sa iya kan mga kalaban niya dyan sa Albay, kaya makairak man. Ito man na nakaulay ko sa dyan sa Panuan kan buhi. Kaya nga dahil nag-aasinso na Pilipinas, ang politika, kadakol niya ang buaya. May mga pangil. Makatakot na. Ay, Makatakot na pala ang politika. Mag-arog na kaya. ay pangyayari man. Ay makonsuelo ang dalagan ka na politika sa tuyang nasyon. Oo. Sabi nga ni kayan, kung maluya na sa Daghan. imong daghan, dahil ka na maglaog sa politika. Kung maluyan sa imong dagan, mas maray pang ano ka na sana? Magnegosyo Magnegosyo, or yan. magtrabaho ka na lang dyan sa opisina or kasi grabing stress sa politika matuod dyan. Yaw Pag, na dyan gabos na ati. Sarong beses mo lang dahil mapaunrahan, ay dahil na naisipan si Gabos na karahayan na naitabang mo. Lilibakon ka na. Lilibakong ka na, iniman nga dahil man lamang ngayon ko pero natabangan mo na ng 10 beses. O, harap na nga ni kaya ng mga tinabangan ni Kong El Rey. Na Sarong na dyan, iniman mayor narayaan na siya. Labas Reyes na ni Can Milaor, pagkatapos na tabang-tabangan ni Kong El Revilla Perte kan mga
inahagad na mga project, livelihood program, mga ayuda. Tapos, sobrang umaw. Napangakuan lang guys yung kalaban ni Villaperte. Luminipat na sa kalaban ni Villar. Kaya may pagka... ano man ini. Kumbaga sa ano, dahil man tatao magtanaw ni na utang na buot. Ini nga Mayor Reyes man ini ka na party ka na Milaor. Kaya tataanan siya nin mas maurag na kalaban sa pagkaalkalde. Hali sa kampo kan mga Villaperte dyan sa party ka na Milaor. O na ako tatawan ng leksyon. Ay, pag nadaog, siyempre yun na yan ang magiging leksyon. Agi yun pa man siyempre sa eleksyon. Oo, maagi pa man sa eleksyon. Bakong subaso ba kaya? Eleksyon niya kung madaog. Ang politika kaya, many are called, but few are chosen. Kadakol gustong mailihir. Kadakol gustong apodon na mga honorable. Pag inapod kang honorable, kagalang-galang ka, respetado ka, and may puder ka sa sarong lugar. Pero napakahirap maging honorable. Napakahirap maging honorable. Maging your honor, di ba? Oo, tangon yan nga ni karon dang Joey, kan mga panahon, ang punong barangay, dayan pinag-aapod na honorable. Tano man ta dahi? Oo, yan, mga honorable na baga. Honorable yan, sindaan na mamayo. Bilog na barangay na sa endang sakop. Kaya ito dayan, marayo pang sweldo sa mga barangay official. Aram mo, ang Pero, barangay official, sindaman sana ang garo local government, small local government unit, na sindaman na nagluluwas na local chief executives, barangay chief executive. O ang mga kagawad din na, nagluluwas man ng mga barangay council, barangay legislative. Ha? ang problema nga ni, ano bang barangay official, bako man mga kaunra-unra. Tano man? Diyan dyan, so, sige, sana na honorarium, kaniba. Alaga dahil manapapakarayan na barangay. Dahil man, pig-ayos na yung kandi ay iljita, tinataan sindang, pinag-seminar sinda, sa paano ang pagpasar nin resolusyon, barangay, ordinansa. Kaya mapagal po ang trabaho ka na magi kang ilihido man na barangay officials. Sobra-sobra man kapagalan ninda sa totoo lang. Pero igwa man ang mga barangay official na nga ni graduado, kaya ultimong paggibukan mga ordinansa, nasasakitan na, di ba? Kaya, seminar. Pero tinutugdan man sinda na pwede man kayo na bikol na sa ng lingwahe, tapos may sekretary ang barangay, sinda na sanaan ma-translate yan sa English para maging official ang sarong ipinasar na ordinansa bago pa man yan pirman kan punong barangay. Nagtatarabangan sinda? May paragibo? Oo, nagtatarabangan sinda. Kaya nga ni may barangay secretary. Na? May private secretary. Iyo, ano ba kaya na normal? May consultant man, normal yan. Kaya yan ang kunyan sa barangay. Sabi nga ni Ken, dapat talaga igawa ng educational qualification ng sarong barangay official na hindi mga puti. Ay, gaurag naman na. Oy, ako halimbawa, accountant, CPA, kasi graduate halimbawa ng accounting, major in accounting. Tapos, gusto mo ako maging barangay official. Na dahil man ako kayang bayaran kan gobyerno na halangkaw na bayad. Taan honorarium po, kaya nga sinabing honorarium, bako pa talaga ning sweldo kan mga barangay official. Kaya po, siyempre, pasensyanta na po. Ini pong mga barangay official, kung bako man sindang talagang mga aniba lang, pero aniba dyan, mga professional. Kung igwa man na ilir na bakong yung professional o tapos sa koleyo, pasensyanta at is binuto sinda, may tiwala ang tao sa inda, di ba, Lip? Oo, sa maski pa tao pa man yan. Ano man yung kakayahan. Ano yung background mo ngayon, tagaro may, may lulubong dyan sa likod mo?
may nag-aagi kaya kunyan, ilulubong. Kaya daw niya ako ang tugtog kaya. Ano niya ako niyo si Philip nakikilubong. Tantugtog na yan sa sa may ilulubong. Oo. Mantang sa iba pa niya itong informasyon sabi karon ng Joey. Diyan sa Barit, sa Tulay, sa Santiago, Ciudad Caniriga, may proyekto dyan na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur na pinag-i-implementar pagkakaiguanin na slope protection. Kaya itong yaon sa may tangod ka na tulay sa inutan, na parte ka na tulay ka na Barit, dyan sa Santiago, Ciudad Caniriga. Kunyan pinaghihiling ko magayunan pakagibo. Quality. Sisi daw ang kontraktor kaya? Pinapasarig. Sisi daw ang kontraktor kaya? Ihaputa daw kay Engineer Ares Hermoso. Iyo, taka, ining si District Engineer Timbang, Gima Timbang, masakit ba ganing ma-interview kan media? Ano nita? Titimbangon man gayon. Nagsakit na bagang timbangon an oras niya sa kaan panahon niya para ma-interview kan mga taga-media. Si Entoy Gorimbaw, masakiton pataramon. Dahil man baga ito nagtataram. Huli ko nga ni kang ino. Pero, kaulayon mo. Nakaulay man. Nakaulay. Kundi si Intoy Gorimbaw, ang karayang katuta, nakikiulay-ulay sa mga taga-media. Nakikiistoryahan. Nakikiistoryahan. Kasi lalaki, kundi masakit pala niya kung maging district engineer babae, masakit makaulay kan mga taga-radyo. Grabe ang paghinimbang. Grabe ang paghinimbang. Sa daita pala mga ni bagay ni nakaulay, si District Engineer Gima Timbang, kinari palugod si Tagarin Kunaga, di mo ba tang makausit sa opisina ka DPWH 5th Engineering District at Camarines Sur. Amo. Oy! Kaya, quality pala ng pagkagibukan tulay kan slope protection. Dahil slope protection. Slope protection. Yun. Tapos itong kulay may labot-labot na kaya, ito bagang luma. Ayo. Na kahit tungani, nagkaigwapan ni na kontrobersiya, na Barret Bridge na yan sa Barangay Santiago, Gagabaon Kuta. So, dating lumang tulay, alagad, dahil mambagay ito nangyari sa may mga nagkontra. Ang ginibo, nagpagibunin sa rupang tulay si dating Congressman Sal Fortuno. Di kambal na tulayan niya dyan sa Santiago, Barit Bridge sa partikan na pabuhi. Oo, Twin Bridge. Ano yan, nasakop ang tulay na yung kan Iriga o kan buhi na? Sakop pa yan kan Santiago. Santiago Iriga pa pala niyan. Oo, pinagibo pati ni dating Congressman Sal Fortuno na tulay itong bago, igwaning agihanin tao. Ay, maray palaan. Taka ito kaya may mga nababanggaan dyan sa parting yan, pag mabalyo ka sa tulay, so tao, mayo man agihan. Iyo mananggad ano, at least iwas sa aksidente na palaan. Oo, iyan ang karayan mo yan, na dawa naging duwa ang tulay, yan sa Barit, sa Barangay Santiago, Ciudad Caniriga, at least naiwasan na itong mga aksidente. O ini pala na sa bihikulo. Ining Barit Bridge na ini, project pala na ni former Congressman Sal Fortuno, and ining slope protection, project naman ngo niya ni Congresswoman Josal Pwede, Fortuno. sir. Ha? Pwede, sir, na project naman yan. Ngunyan na, ang karahayan, ang karahayan ta ang contractor ka ini, maurag ang quality pakagibo. Kaya sabi mo nga ni maray ang pagkagibo, maray ang quality. Oo, ang mga project digdi sa DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur, aro imposibleng dahil mapakarhay na oral daw inspection. Ang mga yaon sa DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Iyon.
Kita saludo kita sa mga engineer kana DPWH, 5th Engineering District and Camarines Sur, and lalong-lalo na sa tagapagtaram na si Engineer Aris Hermoso. Si Engineer Na Harris talagang nagtataram. Hermoso, pag nahiling mo daw, sabihin mo, kinukumusta ka ni Joey Lim, nagpalayog ng tigning good morning sa emo. Oo, tapos nawarog kan si Engineer Jim Matimbang na District Engineer kan DPWH, digdi sa Ringkunada, at least taga Ringkunada naman. Taga Bato Kuno yan. Oo, kaya garo matagas pa na mga ulay. Nagabato. Takot makubid. Ang iyayari. Na pangyayari. So, yan dami karon nag-jow yan sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location. Ini man si Philip Barasena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Mga togang, si Karondang Philip Barasena nagpaabot ni na mga reports. Good morning sa mga Facebook Live viewers me. Good morning Brad Joe at sa lahat ng staff More Power to your program from Sister Monica Perique of Limassol, Cyprus. And Mr. Rod Beltran of Naga City also watching. Thank you. And from Benos Prestado Bungay Salva watching from Manila. And Hermanang Michelle Pasite of Naga City is also watching. So sa kapos naga-watching, thank you so much. Sa text digdi sa mga nagpa-participate man sa to yung text line number 0948-241-7675. An barangay official, mga honorable, kaya lang, an iba, imbis honorable, honorarium. From Joter Tersinio of San Agustin, Iriga City. Uy, maswerte man si Joter, magiging, niya pala si Gobmix Villaferte, Nebor. Dyan po sa barangay San Agustin, Iriga City. Niya ako, Joter, madali ng blessing baga ka narong dyan ni Gobmix. Madali na matapos yung nga. Pag blessing nga kanarong ni Gobmix, sigurado nga yung ma-attend nga ako. Yeah. Nibor mo kay sa katayad lang kayo kanarong ni Joter palan. Harong akan sa to yung gobernador kan probinsya ng Camarines Sur na masunod na congressman kan Ringconada area. Ano po? Kaya ugmao si Joter. Swerte ko nga Joey, neighbor ko nga gobernador kan probinsya ng Camarines Sur. Bicol Connection Report. Good morning, si Rocky o si Aldrin? Good morning kami. Hi, Joey, Aldrin. Aldrin, good morning. How are you? Good morning po tabi sa gabos na palantabi kan sa tuyang programa. Bicol Connection, di po ko sa City Rungunyan na pinag-obserbaran ta ang mga pangyayari. Pero, nahiling ko, pagdaw ko pa lang sa City Hall, National Plus, sa tabangan mismo kan City Hall, nakapmas na iyo pa lang na nakapmas por medyo sa pagrespeto kay itong depontong kapitan kan Barangay Niño Jesus Kanstad kan Iriga na ilulubong na ngunyan na aldaw. Okay. O sige. Adrian, balikan ta ka ilalaw ko lang niyong nagka-beriti na mga komersyal. Importante. Sige. Importante pala na tinanmanin pagsaludo na bangkay ka na dating o kan na kapitan sa Santo Niño, Iriga City. Okay. Diretso ko na di o ano? Liputan sige na. I-summarize mo na lang. Go ahead. Na yaon po sa nakuha ko, dyan po sa siyang pulang panglungsod, medyo naka-skeletal ang sa indang pwersa. Yan nuli baga sa sarong problema na kan coronavirus disease 19. Tapos dyan sa sarong pisinama kan SRMO, sarado man, por medyo sa arkuang kanyang problema. So, sinda? Online anong inapot ka yan? Transaksyon? Online transaction. Okay. Kaya kita,
siguro, ngunyan pong panahon, dapat nakitang magmanmaan, basta ang perbeng hiram dumunta, biliwan ng peligro, kaptanan siguro. Yan. Nakan sa tayong makababayan nga, basta ingat-ingat na lang, na pag-una ko ngayon itong sarong baray takintang, ay papalot ko sa City Hall, na preparasyon nila, ka nagdadanga ng bagyo, pero dahil muna ako big pabilo. Anong okasyon? Bagyo, Anong okasyon rin? ang bagyo na pinapipinaparan na rayo pa pala ng iglesia sa tuyang lugar. Pag una ko kasi bago sa sarong opisina, tinaraman ako na may meeting sindang mo dyan alas 10:30. Pero itong nasa CDR mo, pinagtaraman ako na may sindang pick-up the meeting, ninulidaan bagyo, harayo pa iglesia sa tuya. 1,000 kilometro pa, rayo. Okay. Kaya muna ang mga urgalyat ng informasyon na nakuha ko sa City Hall na good morning po pala sa mga staff ng DLG, sa Panginoon po kan City Director kan DLG, si Sir Elmer Pinulio, tapos kabos na mga staff yan na Yaonik, tapos ito mga bulaw na buk na taga-Balatan na taga-Syudad Caniriga. Good morning po. Okay. Yan muna pa din, Joey. I-answer tayo ng informasyon na nakuha ko yung 17 mo dyan pong pagkaga para sa Bicol Connection and the RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Mga tugang, si Aldrin Lee sa dagdag na impormasyon na kami po malaog mo na ng mga hanap buhay. Pagkatapos kayan, mabalik kita sa programa. An oras pong ini dara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na ini dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni atod sa Indokan Kape ni Manoy, an kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben, Kape ni Manoy. An oras na ni atod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, pagtabang sa kawa, an mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga tugang, an Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam an pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na an bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa
mga trainings, emergency drill sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7 asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Winners Life and Waferina Wellness Hub, your alternative medicine, healthcare, and massage clinic. Sinda nag-o-ofrecer nin mga minasunod na serbisyo: iris analysis, 3D human disease analysis, total detoxification, colon detoxification, non-surgical gallstone removal, laser therapy treatment for stroke patients and brain-related, biosuffer therapy, traditional hilot or massage therapy, registered TISDA massage therapist, Ventusa, deep tissue massage, steam bath therapy, Winners Life and Waferina Wellness Hub. Abilabliman sa sainda ang mga minasunod na produktong mga pampagayon. Arog kan Glutasok, Kojic Soap, 3-in-1 soap, feminine bar, whitening cream, glutathione lotion, 8-in-1 hair care treatment, men and women perfume, body scrub, asin igwaman in mga mabitamina, asin masustansyang inumon na kaipuhan kan sa tuyang lawas. Yaon dyan, ang 10-in-1 coffee classic and cappuccino, premier organic juice, winner slim juice, life saver juice, Supermind juice, Winners C, spirulina, grape seed extract, L-glutathione, barley powder, asin ang sirodia. Kaya ano pang hinahalat nindo? Pasyaran ang Winners Life and Waferina Wellness Hub. Ini makukua harani sa studio kan RPN DCKI, Highway 1, San Nicolas, Irigas City, sa diri asin pinamamahalaan ni Madam Lerio Waferina. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry.
Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Hello, I'm Audrey Azoulay, Director General of UNESCO. Every year, on the 13th of February, we celebrate radio, a medium that is 110 years young, a constantly evolving platform for culture, for knowledge, for news, for the voices of the world. Wherever you are, radio is with you. In lockdown, it opens door to the voices of the world, to health information, to education, to the arts. It's a precious tool for the transmission of information, a global common good. I wish you all a very happy World Radio Day. Hanap nindo ang malinig asin magayon asin maaasahan na lying-in. Nurse Oni Birthing Home and Lying-in Clinic. Matatagpuan sa number 211 Zone 1 Santa Cruz Sur, Irigas City. Ang nag-upreser ng magayon asin maaasahan na serbisyo 24 oras. Sinda igwanin mga eksperensyado asin lisensyadong doktor. Sinda igwang serbisyong offered. Arugan PhilHealth accredited prenatal care, postnatal care, family planning, newborn screening, and immediate care of the newborn. Igwa sindang nurse, midwife with skilled that we're ready to attend her mind. Sinda igwang ambulance service at via Mediatrix Hospital. Para sa indong mga kahaputan, hanapon lang si Mr. Bema Sales, Operational Manager with contact number 0906-058-0689, 0961-514-4658. Kaya kung ang hanap nindo, malinig, magayon, siguradong lying-in clinic, Nurse Oni Birthing Lying-in Clinic na kita. Nurse Oni Birthing Lying-in Clinic, managed and cared by skilled clinicians. Mga tugang, balik kita sa programa. Palayugan ko manin good morning and happy birthday si Joriel Kaayaw na nagsisilibrar man kan sa iyang kumpleanyo. May you have many more birthdays to come. Ang pagbati hali siyempre sa imong pamilya, nangurog na ki Attorney Leo Kaayaw and Ma'am Sosette Kaayaw and sa RPN family. Ang maswerteng maray na marireceive niyang regalo niya na kumpleanyo niya. Tambarita ko siya ang masunod na Lieutenant Governor kan Kiwanis Club o Irigas City. Magayonon man maging member sa Kiwanis Club pati. May mga activities po sinda dyan. Kahit ito nga ning na baritaan ko, nagkaigwa sindang activity na kung saan katuwang ang Kiwanis Club of Metro Iriga. Ang dyan sa may party kan San Francisco Elementary School ang pagtao po nin mga feeding program and iba pa sa mga kaki natatabangan ninda asin dakol pang iba. Kaya congratulations sa Kiwanis Club. Yaon dyan si Attorney Leo Kaayaw saka si Joriel Kaayaw ang incoming Lieutenant Governor kan dakulang grupo na nakakatabang sa mga TO, sa mga kasaraditan, digdi po sa tuyang lugar. So congratulations. Nasa linya ko niyan si Karundang Philip Barasina sa dagdag na impormasyon. Bicol Connection Report. Lip, pasok. Go ahead na Lip. Lip, pasok. Salamat, Giraray, Tabi, Karondang, Joey. Good morning, liwat sa mga parantabay niya to. Unyan palan kayang aldaw, paglubong si punong barangay Elmer Casabuena kana barangay ni Jesus. Ito bagang nagadan sa subot drug operation kana PNP, Philippine National Police Provincial Command kan Camarines Sur.
Sagkod ngunyan, naghahanap pagiraray ng hostisya na pamilya kan sinambit ng punong barangay kan Nenyo Isus digdi sa siyudad kan Iriga. Full force ang mga punong barangay na nagatindir sa lubong kan sinambit ng punong barangay kan Nenyo Isus ngunya na pagkaaldaw. Yaon nga ni digdi si punong barangay Maka Reso Potemenya na Secretary General na Liga kan mga barangay. Tapos si Liga President Honorable Ariel Sinya asin iba pa mga punong barangay na siyudad ng Iriga na talagang nakikidumamay, nakikisimpatiya sa pagmundo dan pamilya ni punong barangay Elmer Casabuena kana barangay Nenyo Isus digdi sa siyudad kan Iriga. So yan tabi karon nga Joey na sa kuyang heras na informasyon. Kunyang pala. Happy birthday kay punong barangay Princess Monsalve kana barangay San Miguel digdi sa siyudad kan Iriga. Alay digdi sa kuyang location ini man si Philip Parasana, RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Salamat karondang Philip Barasena sa informasyon na yan. Sa text sa Toya Digdi, butterfly politician yan si Salceda. Nag-Gloria, nag-Pinoy, nag-Grace po, Diyos ko po. Igwa pa, Diyos ko day. Maurag nga ni, kaya lang minsan makaurag. Pangyayari ano. May text sa Toya Digdi, Congressman Joey Sarte Salceda, na garo may tuyaw man po sa emo, pero dahil man kitang makikinibo kayan, siyempre, dawa si Say Mambaga, nagigibo man kayan kung nalimbawa, si Inot mong pinili for presidentiable, maluya man, tagilid man sa laban, magastos ka, mapagal ka, di malipat ka duman sa mahihiling mong magana, tangarig, surumpayan bulos kan tubig, kan tubo, hali sa Manila, pasiring sa probinsya Canalbay. Normal po yan. Ginagamit niya lang ang sa iya manadunong. Sa ngaranin na politika as a public servant. Kaya lang nag-alalataw, nag-aspirar man ini sa masalangkaw ng posisyon sa pagiging vice president sa maabot na eleksyon. Although dahil pa man officially pinag-anunsyar ka ni, pero may mga pamati na. Saro lang ang tuyaw sa iya kay Congressman Joey Sarte Salceda na igwang ugaling may pagka-inaapod na political butterfly. Bot sabihin, palipat-lipat, mayong pigtitiniran na sarong political party. Pero normal man yan po yan sa mga politika. Kaya nga minsan magkalyado ka mo. Ngunya na eleksyon ngayon, magkalyado ka mo. Sa susunod, magkalaban na naman ka mo sa politika. Sa sunod na naman ngayon, nagkabalikan na naman ka mo. Kaya minsan, ang mga tao nariribong. Kansi mga nakaagi ngayong mga panahon, aros nagmumurudahan ngayon, nagkakaraswan ang mga ini. Arog dyan sa partikan na buhi. Kan mga nakaaging mga taon, kan alkalde po dyan nakatukaw, kan nakaaging mga panahon na ang mayor po dyan, si former Mayor Ray Lacoste. Ini si incumbent Vice Mayor Juprid Balagot. Ang duwang ini, aros mortal na magkaiwal. Mala at pinanganaan sa kaso ni Juprid Balagot, ini pong si Ray Lacoste. Mga mararaot na mga tataramon, pakasakit sa pabalik-balik sa korte, parehas man sila, haros nagastusan, na perwisyo. Kanya lang po ka nakaaging eleksyon, nagkasaroan duwa. Haros mapapangirit nga ni ako kung namamasdan ko ang duwa.
sa ibabaw kan entablado na nagkakampanya, naros mag-lips to lips, anduwa, na sinasabi sa public, sa mga taga-buhi na sinda, tunay ng magkaalyado, tunay na magkaamigo, mayo ng route buot sa lambang saro. Iyan ang mga taramon ni Reyla Coste. Kaya lang po ka nakaaging eleksyon na naman, nadaog si Reyla Coste na ang sa iyang running mate, si Juprid Balagot, nagraot man ang bot ngunyan nila Coste, tada idaas siya ng gana sa barangay ni Balagot. Kaya ngunyan na, sa barita ni Philip Barasina, na ang malaban nga giraray ki Margie Aguinildo sa pagkalkalde si Reyla Coste, di dapat ang maging running mate niya ngunyan, si Vice Mayor Juprid Balagot na incumbent na gayo kan na partido politikal na iyo ang kinakabalihan sa linyada ni Reyla Coste. Kung tutuuson, halimbawa kung tutuuson, ako si Reyla Coste, inabuan niya si Juprid Balagot na maging running mate, may raot vote siya. Ano ang magiginibo ni former mayor kung halimbawa ako, chairman kan partido, taramang ko, na mas sakop kan probinsya, halimbawa kan chairman kan sa indang partido politikal sa probinsya, taramang ko si Reyla Coste. Magsunod ka kung ano ang ipapasunod kan na partido. Sabi yun baga, incumbent yan, kailangan yan ang maging running mate mo. Mayo man dyan magiginibo si Reyla Coste kung tutuson. Kaya lang sabi ni Philip Barasina, naluwas ngaya, duwa ang vice mayor na magiging kandidato ni Reyla Coste. Kaya pakaraot man itong nasagap na impormasyon, dahil man pwede po yan. May inaapod kitang loyalty party, may inaapod kitang dapat sa sarong objetibo. Magkasararo sa sarong direksyon, mayong trarayduran, di ba? Kung di ba ka nagpapasiguro si Mayor, palibasan, ula siya kaidto sa barangay mismo ni Balagot na tinaan niya pa ng tabang pinansyal, ka nakaging eleksyon. So, pero dahil po pwede yan, na dapat saro lang ang darahon na busy alkalde, kundi dahil po naiwasan yan, taminsan talaga, may mga nangyayari pong arog po talaga kayan. Pero nasa senda naman yan. Ipinaglalaban man ni Reyla Coste yan sa iyang prinsipyo. Ay si Balagot man, ilinalaban niya man ang sa iyang man prinsipyo como incumbent vice mayor dyan sa partikan na buhi. Pero aniisipon kan pinakahalangkaw na nakaka-under kan sa indong umbrella lokal dyan po sa partikan buhi. Iyan ang dapat na masunod. Na dapat maapektaran ang iba pa nindong mga line-up pataas. Na dapat nga ni malandslide ka mo dyan. Tayo ang kaisipan kan mga politiko. Na dapat mayong nalalaglag, mayong naaapi, kung pwede nga ni iriba-iba pag abot kan karampanyan. Sa enot minsan mamamasdan mo ang mga politiko. Pag nag-aralakaw, nangangampanya, iriba-iba. Pero pag mga 1 week na sana po ang eleksyon, ay nagkakanya-kanya ng gapang, nag-swimming na, nagda-dive na, nagro-rip na sa mga darakulao na leader, solo flight na. Dahil na po kaibanan sa ibang linyada. Pero, makitang may ginibo Normal po ini sa politika sa laog na Pilipinas. Kaya, hilingon ta kung talagang abok man o gustuhon, sa iling ko, ang dapat na running mate talaga dyan, ang Juprid Balagot. Pero si Juprid man, dapat maging gentleman. As in, magkaigwaman siya ng sarong tataramon. Kung harani siya ngunyang ki Margie, tayong kumbinsin na pareyo, nagsusuportaman siya kan mga programa ni Margie. Si Margie man, baka nagpupusuportaman si Margie Aguinildo sa mga programa kan Sangguniang Bayan.
Pero pag-abot ka ng eleksyon, iba na po ang urulay nindo dyan. Ibang prinsipyo na dapat nindong pairalon. Kaya dapat magkaigwaman ng sarong tataramon, ini pong si Juprid Balagot, sa grupo ni Rela Coste, or personalmente ki Rela Coste, mag-ulay ka mo. Natawanan mo siya ng 100% to 101% support. Tangarig maibalik sa imo ang nawawarang tiwala o trust nila Coste. Di ba po? Tama ako, mali? Taday pwede yan na independent ang sarong kandidatong vice mayor dyan na dayupot kirela Coste, iyo man ang dadarahon niya sa pangangampanya niya, dahil pwede po yan sa partido politikal. Magkakaurula ka mo dyan, ngingiritan ka mo kan sa indong kalaban, dapat magkaigwa ka mo ning sulid, in magkaigwa ka mo nin one team, and think win-win-win solution ang dapat nindong gibuhon dyan. Kasi ang politika, pwede man ka mo magpolitikahan pero dapat magkaigwa ka mo ning sinserong urulay, asin magkaigwa ka mo pareho nin sarong tataramon. Di ba? Bueno, may report kayo kitang resibo na sa luwas. Good morning, come in. Hello. Bicol Connection Report. Pasok. Sini, hello. Pasok. Good morning, come in. Hello. Hello, pasok. Ay, ano na, manda yan si Seman daw tong. Call back ka na lang, tabi. Naputol na lagod nasala na lagod kita pag pindot. Oh, dyan man sa may partikan na buwi, yan po ang dapat na giribuhon. Anonym kaya pala nining good morning, Kamin. Paring Joey, good morning, Giraray. Okay. Nakatulong pepod na ko, pero pasalamat mo dyan lang ako nakaloob. Oy, salamat. Sige, pasok. Ngunyan, igya pa ako sa City Health Constant kan Iriga. Okay. Makaulay ta ang saro sa Health Promotion Officer, ang sarong pinaka-humilde, mabuot na City Health na empleyado. Si Mr. Rick Icanabre para aramon sa iya kung ano na po ang development update kan mga sa Iriga. Na kanya ako iguan ng kopya pero mas baray na sa ngibot niya, maaraman ta ang pinakabilog na detalye. Sir, good morning, Sir Rick. Nasa linya po si Sir Joey para sa programang Bicol Connection. Ayan, Diyos Marinaldo po sa mga taga-antabay and sa programa po. Opo, sir, good morning. Ano po ang sa tuyang mga programa ngo niyan tabang sa salud kan mga taga-Iriga? Ayan, bali sir, ang pinaka-highlight po ngayon is hindi pong COVID-19 vaccination program. Kung nabaritaan po nindo, nagkaigwa na kita ning roll out kang pagbabakuna sa mga frontline health workers, tayo po ang priority kan gobyerno ngunyan. Bali, last March 26, igwa po kitang nabakunahan ni sa syudad ng Iriga na 120 na mga frontline health workers. And kaya ni pong mas maabot na April 14, may additional naman po kitang allocation na bulong, vaccine, 120 naman po ulit ang sunod ang tatargeto na mababakunahan. Gabos na pong frontliner sa Iriga, nabakunahan na? Sa ngunyan sir, medyo kinukulang pa kita ng supply ng vaccine. Nag-aasa lang po man kita sa national na allocation, kaya dikit-dikit po. Pero hopefully po sana maabot na so 70% na population kan Iriga na mabakunahan. Kung 70% ang target ng population kan Iriga, perang thousands po yun Kung 2,000 po, ang population kang Iriga is nasa 118,000 po. Kung estimate po nasa mga 80 to 90,000 kang population po, dapat mabakunahan. Ay, dakula po. Dakol na vaccine ang kinakaipuan po, di ba? Mga perang thousands of vaccine yun
Yes po, duwang sa kulon dosan. po talaga. Sa kulon talaga. So, ang target po nindo within this year o next year pa mga maaabot na 80 Ang sabi po 70%? sa nationalized data po kayang mabakunahan gabos sa sarong taon lang. Siguro po mabilang kita ning perang taon po bago mabakunahan ang gabos po na target. Iyo. Tan frontliner sa Eriga, sa estimate ko, garo more than 100 person, di ba? Lampas po. Kung i-estimate ta po, baka abuton ning 2,000 po na mga frontline health workers sa Iriga City. Ang 2,000 frontliners na including na digdian mga medical personnel. Yes po, kaiba na dig dito private and public hospitals, so mga clinics na po, mga private lying-ins, mga clinics, yan, kaiba na po sinda. Sa 2,000, more than 2,000 frontliners sa Iriga City, mga pirang hundreds na po ang bakunahan po kan Iriga. Bakunahan parang hundreds na po. Ayan. Bali po ang vaccination site is sa hospital, ang Josepa po nagbabakuna na sinda. Nabakunahan nila last time is nasa 600 frontline health workers plus so igdi po sa syudad 120 kaya mga nasa ano na po kita 720 na nabakunahan. And So lampas pa lang kitang 1/4. Vaccination pong nagaganap ulit sa Josepa. Okay. Hello, go ahead. Ano pa ang pwede? Ayan. Bali, sa ngunyan po, i-update ko na lang po kung ano po ang updates kang COVID-19 digdi sa Iriga. Ang total cases na po sa ngunyan is 220. Ang recovered po, 195. Ang active cases na po ngunyan sa mga bago pong nagpositibo sa COVID is 14 katao po. Ang 14 And so mga nagadan or dead. pera po sinagadan? 11. 11. So ang COVID cases ta sa presente nasa 14. Yaon sa po ang 14 ini. 14 po. Yaon sa po sindangon yan. Sa ngunyan po, si iba po pinagdara na duman sa isolation facility ta, sa iba man po duman sa bula para maobserban po sindayon matawaning medical attention po. Oral daw po nindo sindang pig mo-monitor, pig tatawanan in pangangaipo. Yes po, bali ang isolation facility sir, oral daw po talaga sinda. May mga naka-assign po dyan ng mga nurses, mga doctors, mga midwives yan po. Paano po yan? Libre po ang sendang pagparahay sa isolation facility? Libre po ba yan? O... Yes po, mayo po man bayad sir, sagot man po ang gobyerno. Very good pala. Ano po? So, sa ngunyan, ano po selling nindo? Bako man alarming ining 14 COVID cases na ini na igwa kita sa Iriga? Kung mapapansin nindo sir, ini mga nakaagitang bulan, medyo nag-okay na po kita eh. Kaso ini pong bagong variants, medyo makusog po ang epekto. Kaya alarming po ining maray. Pabigla pong nagtaas ang cases ta. Bakulang po sa NCR, maski po digdi sa Bicol, halos nagtataas na naman po girari ulit kita. Ano ang bago tang mga health protocol, mga policy na dapat sundong kan mga taga-Iriga sir? Bali sir, sa digdi sa Tuya sa Bicol, dati man lang po, pero medyo nag-stricto po ang borders po sa Del Gallego and Albay, kaya no swab, no entry po sinda. And yun po, paulit-ulit ng tiga-advise sa mga tao na sumunod sa mga minimum health standards. Yan, magsulot po ng face mask, face shield, proper hand washing, hand sanitation, then umiwas po sa mga matataong lugar kung maaari, and mag-stay at home po. Yan. Tapos pero sir, po magtubod sa mga andi na dayo sa panahon niya na mainit, ang mga local resort. Ano ang sa indong advice as in policy na dapat sundon ta sa mga local resort na digdi sa Iriga? Pero nabaga nga niya ako, dain ng respeto sa mga policy na ipinapasunod nindo as member of incident management team, nagdudurukutan, naggugrupo sa loob kan mga local resort. Baka po ni maging kausanin na COVID. Dahil ano po ang mga local resort sa Iriga, ino-open pa ini kan sa tuyang local government para sa public. Sa ngunyan po, open man sila pero with precautions po sir na dapat sundon. Dapat po sundon yan kan mga may sadiri kang resorts
para man po maiwasan ta po ang paglaganap kay ning COVID. Ano daw po sir kung may suggestion ng public, pabantayan ng tao hali po sa endo, ang gabos na mga local resort na pwedeng pagtipunan ng mga tao. Actually, sir, kitang binabay po baga na ay patrol ining Iriga City and CSU po. Sinda po nagro-roving po sinda sa mga Arugayan resorts, mga public places. Pag may gatherings po, dyan po sinda para mag-monitor. Dahil pong gayo na observe, ang inapod na social distancing. Kaya dapat maging stricto po kita. Kaya masakit po yan, baka maglakop ang COVID-19 sa siyudad Ganiriga. Yes po, tama po yan, sir. Kaya naghahagad po kami ng tabang sa mga kagsadirin na dapat po sinda ang unang sumunod po. Iyo po, sir. So, ano rin ang expectation tang bulan maabot ang sunod na COVID vaccine sa siyudad Ganiriga po, sir? Ayan, inulit ko po, sir, bali ngunyan pong aldaw, igwa po kita nangyayaring vaccination po sa Santa Maria Josefa Hospital. Ang target po kayo ni sa mga frontline health workers sa hospital din po and mga private facilities. Tapos, ngunyan pong maabot na April 14, digdiman po sa LGU, iyo po, kita mabakuna man kita kang mga natatada pong frontline health workers sa gobyerno. Okay, salamat na maray. And sir, naglalaom kami na dahil kita, ano ang local government may budget para mag-purchase ni sa dirig vaccine para ipanauman libre sa mga tios na mga namamanwaan sa siyudad Ganiriga, dahil lang kita minaasa sa pwedeng itao ka national government. Ayan, iyon po ang karayan niyan kan national government, sir. Hindi pong tinataong vaccine is libre po talaga. Mayo pa pong iniluwas na guidelines po na dapat bakalon po ini. Kaya free po ini sa gabos. Pero po itong target tang 70%, paano yan mamimit kung dahil po magastos ang local government para magbakaling sa diritang vaccine para po magkaigwa kitang inapod na talagang dire-diretso na pagturok nin bakuna sa mga tao. Ayo po, sana nga po mangyari po yan. Mahalat po kita ng mga bagong guidelines and protocols regarding po sa pag-purchase kang vaccine. Ang magayon po baga, vaccination rollout talaga sir, di ba? Mas maray, as in mas effective pag vaccination rollout. Pero nakaka-urulang lang ini, dahil tan bakuna ta, abala bagang mag-arabutan. Iyo po nga niyan, sir. Dawa, perang vaccine na po ang inanota. Kulang pa man ang girari ang supply po. Okay. Diyos mabalo sa oras na itinao mo po, Mr. Ano po nga niyang kaulay, eh? Rick Echalebre. Ha? Rick Echalebre. Okay. Salamat. Pakisabi kay Sir. Diyos mabalos and more power. Okay. Thank you din po, sir. Thank you. Thank you po. Yan pala si Mr. Rick Echalebre sa Kuyang Barkadang Tunay, masikay ito ang ganun yan. Pag pinagkakunayan tang interview, medyo dahil nagduduwa-duwa na magtao ng informasyon, kasi sakalayan po kan sa tuyong publiko, partikularmente din sa Ganiriga. Kaya pasalamat na lang po kita kay Dr. Ronald Pereña, kay Dr. Ronald Trindad, saka kay Dr. Nagrampa, tapos iba pang doktor na nahiling ko igdi. May nahiling na akong doktor igdi, medyo hababa lang ba ito, pero kahit ni Bistado. Si Dr. Pilarca, good morning to. Pagkabay ko naman kaya kayong doktora de kanto, di ko na dinabayan sa Iriga. Kaya good morning po sa gabos na doktor, kansipil, mga nurses, na padagos pong nagmamakalog sa siyudad ng Iriga para maiwasan sa agyelang na COVID-19. Kaya stay safe everyone. Yan ang satuyang pangapudan sa tuyang mga kababayan di siyudad ng Iriga. From my location, kaibanan po si Mr. Rick Echalebre sa City Office. Inimam po si Aldrin Lee para sa Bicol Connection, RPN, Radio Ronda. Salamat po. Bicol Connection Report. Salamat kay Mr. Ricky Calibre of City Health Office with Aldrin Lee. Mga tugang, may Camarines COVID update na ipinaluwas po si Governor Mix Villaferte kan last April 9, 2021. Aldaw nagayo kan kagitingan para pasalamatan ang gabos na mga frontliners composite team na manlain-lain na mga insikang gobyerno nagtarabang, nagsasakripisyo asin nagiging mahusay sa senda pong responsibilidad sa pagkakaigwatan ng istriktong pag-implementar
border control sa barangay sa Partikan del Gallego, Camarines Sur, na on purpose ni Governor Migs dahil makaralaog itong mga biyahero-biyahera bako lang sa aeropuerto kan naga kundi pati na itong mga nakasarakay sa mga lunadan na mayo pong negative swab test result dahil pwedeng palaugon sa probinsya kang Camarines Sur. Pero ninhuli kan magigiting ta, kaya pinapasalamatan sinda ni Gub Migs Villaferte kung Elry Villaferte dahil sindan sakripisyado sa panahon na ini. Nada ko po naharang ang nagpapalusot na mga bihikulo, kaya po dahil nakaralaog sa pauulian ninda sa Camarines Sur asin iba pang Partikan Bicol. Tako nakarulusotan mga taong ini. Diyos ko po, baka thousand ang nagparasitive na mga Bicolano sa COVID-19. E napuyara kayan, dakulang bagay na pati itong mga yaon sa pirokaril, sa mga rilis, papalusot sakay kan mga de-skates na mga sakaya na yaon po dyan sa mga release country na harang po yan. So talagang stricto po kita. Maging sa aeropuerto, maging dyan po sa Del Gallego dahil makakalusot ang mga hali sa Metro Manila asin iba pang nasyon na mapuli sa Partikan Bicol Region. Sa Camarines Sur pa lang harang na sinda. Ang 93 o 94 persona ini na nag-positive sa COVID ka na check. Kana pigkondusiran sindang RT-PCR test na idara naman po sa mga isolation facility. Ipapadangog ko po sa endo naging ano po ni Governor Migs Villaferte na sa iyang pasasalamat sa pag-update kan COVID. Naara po sa inyo lahat, Governor Migs Villaferte of the Province of Camarines Sur. Ngayon po, isang update manunungod po sa ating pag-implementa ng striktong border control sa lahat ng gustong pumasok sa probinsya ng Camarines Sur. Basado po sa ating huling executive order na nagre-require ng negative RT-PCR result to enter Camarines Sur, 94 ang ating na-early detect sa border ng Del Gallego. Napapasok po sana sa Camarines Sur, pero imbis na makapasok at magkaroon ng napakaraming close contact sa probinsya, diniretso po natin sa quarantine facility. Kaya maraming salamat po sa ating mga magigiting na frontliners na nagtumatao sa Del Gallego border at sa ibang access point, entry point ng Camarines Sur. Good job. At ang inyo pong sakripisyo, hard work and dedication ay hindi po nakakalimutan ng Provincial Government of Camarines Sur. Dahil po sa ating napaka-epektibong border control sa Del Gallego, dahil po sa mga magigiting na mga frontliners, marami po ngayon ang mga nag-iisip ng mga panibagong modus, masasamang paraan na malagpasan o umiwas sa ating strict border control sa Camarines Sur. Isa po dyan, nahuli po natin ang nagpa-package deal ng mga kolorong vehicles, vans, trucks. Nakasama sa bayad, pamasahe papuntang Camarines Sur ay peke na RT-PCR result. So nadako po natin yan, katulong po natin ang pulis, ang Army, ang CIDG, ang LTO, apprehended po ang vehicles, naka-impound po sila, ang mga pasahero pinabalik kung saan sila nanggaling because we will not tolerate that in the province of Camarines Sur. Isa pang modus, ang pag-unload ng mga pasahero pagdating sa Tagkawayan, imbis na dumire-diretso sa kalsada papuntang border control, ina-unload ang mga pasahero sa Tagkawayan Rail o sa Riles. Ang plano nila, van, bus. Pagbaba sa Riles, isiskits papasok ng probinsya ng Camarines Sur. Nahuli rin po natin yan at lahat ng mga sumubok, pinabalik kung saan sila nanggaling. Isa pa na modus na talagang hindi ko alam kung paano naisip, pero meron talaga ang pagpasok sa mga drum ng mga sasakyan, ang mga nakapasok sa loob ng mga maleta, ang mga nakatago sa loob ng mga balikbayan box. May nagtatago. Ate, anong ginagawa niyo dyan? 4, 5 pasahero. 5 pasahero. Sa unahan, nakakover, mga gulong, tsaka gamit. So, sa mga gusto pong sumubok nito, libre pong sumubok. Pero sinasabi ko po sa inyo na mahuhuli po namin kayo. At pag mahuli namin kayo,
sorry na lang. This is for the greater good and safety of the residents of the province of Camarines Sur. Kaya sana, sumunod na lang po tayo. Kung sinasabi po ng iba na gusto kasing umiwas sa mahal na pag-RT-PCR o mataas na bayaran, nakaisip po kami ng paraan na kung ikaw po talaga ay tios naman po talaga, walang budget, walang requirements, sa Del Gallego border mismo, sagot na ng gobyerno probinsyal kung wala ka man dalang negative RT-PCR result, ang libreng antigen swab at the border mismo. So within 15 to 30 minutes, makikita po natin kung negative ka or positive. Kung negative, dagos, palaog kang Camsur. Pag positive, diretso po sa quarantine facility. Isa po itong palatandaan na ang pagkaroon po ng COVID ay hindi po kasalanan. Virus po yan, invisible na kalaban, ika nga ni. Ang masama lang ay may COVID ka na, alam mo na, hindi ka pa nag-quarantine, hindi ka pa sumunod sa health protocols. Yan po ang gusto nating maiwasan sa probinsya ng Camarines Sur. So again, maraming salamat po sa ating border control sa probinsya. If you may permit me to say their names, to give credit where it's due, I will do it right now. Unang-una po, ang aking kapartner sa PNP Camsur, si Police Provincial Director Colonel Bernard Perez. Del Gallego Border Control, si Lieutenant Bernie Undesimo. Del Gallego Team Leader sa border, si Police Lieutenant Ramon Navera. 9th ID, si Lieutenant Colonel Emerson Sumilang. Isa pa pong taga 9th ID, Checkpoint Team Leader, Sergeant Robert Calleja. Bureau of Fire, Provincial Fire Marshal, Chief Inspector John Gary Lunas. At syempre sa ating kapartner sa LTO, si Sir Glenn Mancera. Salamat po, sir. Maraming salamat din, special mention kay Mayor Melanie Abarientos Garcia. Dahil po sa kanya, episyente, epektibo ang ating border control. Maraming salamat, Mayor. Keep it up. Of course, sa lahat po ng mga provincial government employees, from EDMERO, from the Cultural Department, from the Sports Department, na hindi niya po ninyo ito linyada, pero kailangan po namin ng mas maraming tao po doon para ma-secure ang Camarines Sur. Maraming salamat po sa inyo. From the bottom of my heart, Diyos mabalos po, and rest assured that you will surely be rewarded. So hanggang sa muli, Governor Migs Villaferte, Diyos mabalos po sa inyo ka, boss. Si Governor Migs Villaferte mga tugang kan probinsya nin Camarines Sur, nadawag po nindo nasa iyang mensahe sa pag-update sa satuya kan COVID-19 sa probinsya kan Camarines Sur. Gabos na pasalamatan ni Governor Migs Villaferte kanakaaging aldaw na Biyernes, aldaw na kayo kan kagitingan, kaya masisipag magigiting ng mga frontliners. Na-mention po gabos kamo, pati ang iba pang mga head sa ibang ahensya kang gobyerno. Na-mention po kamo, Mayor, napasalamatan. Kaya dagos-dagos po ang sa tuyang paglaban sa COVID-19 na din naman kita magkaigwapan ng mga local transmission na maghahali pa sa ibatang mga kababayan. So, sa lado technical, Engineer Charlie Binaobra. Sa luwas, mga karondang Sinda Philip Barasina, Aldrin Lina, kaibanan ta. Si Mr. Ricky Calibe, kan City Health Office Iriga, na kaulay ta sa lawag kang programa. Sa transmitter site, Engineer Tony Aguilar, sa tuwang chief, saka si Rodel Cesar ang information, digdiman sa information si Jimmy Guanzon. Ini po ang sendong Kabicol Connection.